Í þessu dæmi skulum við hafa í huga forgangsröð aðgerða. Og höfum einnig í huga að ef það er ekkert formerki á milli tölu og svega, þá er um að ræða margföldun. Svona. Og skulum hafa í huga að við byrjum alltaf á að reikna út svegana. Og inn í þeim skulum við byrja að hafa í huga forgangsröð aðgerða. Og við sjáum að við þurfum að skipta dæmunum sem er inn í svegunum upp í liði. Svona. Og til þess að við séum ekkert að flækja þetta, þá skulum við bara byrja á að reikna svegana eingöngu. Fimman fyrir utan verður þá bara óbreytt. En inn í svegunum er ég komið með 2 sinnum 3. Það myndi að gefa okkur 6. Plus 4. Sviðin er þá svona, mínus 3 sinnum sviðin sem við finnum hér og hann er 2 plus 3 sinnum 4. Við skulum þá bara byrja að reikna margfeldið. 2 plus 12. Svona. Og höfum áfram í huga að við þurfum að klára svegana áður en við gerum eitthvað annað. Og við munum að það er sinnum ef engin önnur formerki eru þar fyrir á milli tölu og sviga. Þannig að ef við ljúkum nú við þennan sviga hér fyrst, þá myndum við fá 5 sinnum útkoman úr sviganum. Hún er 10. Mínus 3 sinnum útkoman úr sveganum. Hún er 14. Og áfram skipta mínusar eða plusar dæmunum upp í liði. Þannig að við erum hérna með 2. Þannig að 5 sinnum 10 er 50. Mínus 3 sinnum 14 er 42. Og 50 mínus 42 er 8. Og það væri okkar loka svar.